Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Верьялов пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хӗрӳ вырма тапхӑрӗ пуҫланиччен Чӑваш Енре уй кунӗ иртрӗ. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем хальхинче Ҫӗрпӳ районӗнче тӗл пулчӗҫ. Шкулӗ ҫутӑ та таса, пӗтӗм кӑмӑл ҫӗкленет. Республикӑри шкулсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленеҫҫӗ. Ачасене пӗчӗкренех спорта явӑҫтармалла. Тӗп хулара ҫӗнӗ ача-пӑча лапамӗ уҫӑлчӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра ял хуҫалӑх ӗҫченӗсемшӗн кашни кун шутра пулин те предприяти ертӳҫисенчен тата фермерсенчен чылайӑшӗ паян уй кунне ҫитсе килчӗ. Малашне епле ӗҫсен ӗҫлесен аванрах, мӗн акса тусан тупӑшлӑрах, ҫакна 100 ҫыннин халех палӑртса хумалла. Уй кунӗнче вара ҫӗнӗ вӑрлӑхсемпе те, техникӑпа та, технологисемпе те паллашма май пулчӗ. Красноуфимский 11 сортлӑ пӑрҫа вӑтамран пӗр гектартан 15 центнер тухӑҫ парать. Дударь вара вӑтамран 21 центнер. Анчах пӗрремӗшӗ пахалӑхӗпе самай ирттерет теҫҫӗ. Ҫак тата тыр-пул ытти сорчӗсем мӗнле ҫитӗннине наукӑпа тӗпчев институчӗн хирӗсенче курма пулать. Хир кунне килнисене вӗсем пирки тӗплӗ каласа параҫҫӗ кунта. Михаил Игнатьев паян пысӑк пахалӑхлӑ вӑрлӑх акни пӗлтерӗшлине палӑртрӗ. Элита тата суперэлита тухӑҫӗ те пысӑкрах. Технологие ҫирӗп пӑхӑнсан чир-чӗре те, ҫанталӑк ҫитменлӗхӗсене те парӑнмасть вӑл. Кунтах техника туса кӑларакансем хӑйсен комбайнӗсемпе, тракторӗсемпе тата оборудованипе паллаштараҫҫӗ. Ку кураврана тытса пӑхма та, ларса хак пама та, ӗҫре тӗрӗслеме те юрать. 30-мӗш июньччен ҫак агрегат паянхи куна пирӗн уйӑрса 3000 гектар обработка турӗ. Ҫак агрегат ҫинче паянхи куна опрыскиватель тӑрать, гербицидсем сапмалли, тырсене листовой апат памалли. Унсӑр пуҫне унӑн удобрени сапмалли агрегат пур. Объем бункерӗ унӑн 2 тонна, 2 тонна тӑрать. Ширина разбрасыватель сапаканни 24 метр таран сапать. Ҫак техникӑпала эпир шутлатпӑр. Юр кайса пӗтнӗ-пӗтменех ӗҫлеме пуҫлама пултаратпӑр тесе юр ларайччен. Им-ҫам удобрени вӑрлӑх ҫитес ака валли плансем тума та юрать. Ял хуҫалӑхне аталантарма мӗн кирли йӑлтах пур кунта. Михаил Игнатьев кунта ҫӗнӗлӗхсемпе паллашнисӗр пуҫне кашни хуҫалӑх хӑй ӗҫне танлаштарса хак пама пултарнине те палӑртрӗ. Кризис пулнине пӑхмасӑр бюджетран ял хуҫалӑхӗ валли уйӑракан пай чакмасть. Кӑҫал 215 миллиард тенкӗ пӑхса хунӑ пулсан ҫитес ҫул валли 237. Анчах патшалӑх пулӑшӑвне чи малтанах тухӑҫлӑ ӗҫлекен хуҫалӑхсем илме пултараҫҫӗ. Санкцисене ҫитес ҫулччен тӑснӑ. Аграрисен хӑйсен таварне сутас тӗлӗшпе йывӑрлӑхсем ҫук. Вӗсен хӑйсен ӗҫӗшӗн тивӗҫлӗ хак палӑртса суту-илӳ валли ҫӗнӗ вырӑнсем ҫӗнсе илмелле. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Ҫӗрпӳри Тихвин монастырӗ ҫывӑхӗнче 3 ӗмӗр каяллах ярмарка иртнӗ. Унта паян та ҫывӑхри районсем ҫеҫ мар, кӳршӗ Чулхула, Чӗмпӗр облаҫӗсенчен, Тутар Мари республикисенчен те куракансем, суту-илӳ тӑвакансем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче вара кунта Тихвин ярмаркипе пӗрле Акатуй та уявлаҫҫӗ. Паян лавккара тем те туянма пулать, апла пулин те алӑпа туни чун ӑшшине упраканни чи пахи. Тихвин ярмарккинче те йывӑҫран касса е тимӗртен хӗртсе тунӑ япаласене мала хураҫҫӗ. Тимӗр авакансем акӑ кунта хӑйсен хушшинче конкурс йӗркелеме шутланӑ. Ӑна валли тунӑ япаласене вара Тихвин мӑнастырне парнелесшӗн. Ял тӑрӑхӗсем те вӑхӑтлӑх ҫӗкленӗ ҫурчӗсенче ал ӑстисен ӗҫӗсене кӑтартнӑ. Халӑх пирӗн ӗҫчен, уйрӑмах ӗҫлет ӗҫлесем вот кӑҫатсем ҫапаҫҫӗ здесь чӑвашла. Вот кӑҫат сапаҫҫӗ, куратӑр вӗт хӑвӑрах. Мӗнле кӑна ҫапмаҫҫӗ вӗсем. BMW та пур унта, Тойота те пур, куратра, чечекӗсем те пур. Ҫӗрпӳ алӑстисемпе ҫеҫ мар тӗрлӗ наци халӑхне пӗрлештерме пултарнипе те мухтанать. Вырӑс, чӑваш, тутар, эрмен, Дагестан алӑ-алӑн тытӑнса вӑйӑ картине тӑрать. Ярмаркӑна, конечно, эпир мӗн пӗчӗкренех ҫӳресе. Ҫавӑнпа та вӑл пирӗн чӑваш халӑхӗн вот ҫултан ҫул, поколенинчен поколенине пыракан япала. Ҫавӑнпа та кунта пирӗн культурӑна та кӑтартма пулать, пирӗн ал ӗҫсене те кӑтартма пулать. Ҫавӑн пекех эпир халь хальхи пурнӑҫра туссемпе, тантӑшсемпе сахалтарах курса калаҫатпӑр. Вот паянхи кун нумайӑшне курма пулать ҫак ярмаркӑра. Тӗлпулусем нумай ҫак ярмаркӑра. Малалла та ҫав пек уявсене хутшӑнса, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса туслӑ, мирлӗ пурӑнмашкӑн сунатӑп. Акатуйра ҫуракине пӗтӗмлетсе ӗҫре палӑрнисене чыслаҫҫӗ. Ҫӗрпӳсем кӑҫал 19 000 ытла гектар ҫинче ҫурхи ҫӗртме тунӑ. Тӗп тӗллев – сухаланман ҫӗрсене пӗтересси. Пӗлтӗр 530 гектар пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ. Кӑҫалхи план 600. Пилӗкҫӗрӗшне сухаласа акнӑ ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Экономика тата политика коммуникацийӗсен агентстви регион ертӳҫисен ҫӗртме уйӑхӗнчи рейтингне ҫӗнетнӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вӑйлӑ витӗм ушкӑнра. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче ҫиччӗмӗш вырӑнта. Пӗрремӗш виҫӗ вырӑн темиҫе уйӑх улшӑнмасть. Мускав мэрӗ Сергей Собянин, Чечен Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫланакан Рамзан Кадыров тата Тутар Республикин Президенчӗ Рустам Минниханов. Республикӑри виҫӗ культура учрежденийӗ кинозалсем валли ҫӗнӗ оборудовани туянма 5 миллионшар укҫа илӗ. Вӑрнарти, Сӗнтӗрварринчи тата Ҫӗрпӳри культура керменӗсем федераци программине кӗнӗ. Ҫак программа 100 000 ҫынран сахалрах пурӑнакан тӑрӑхсенче кинозалсене ҫӗнетме пулӑшать. Программа пулӑшнипе малтан пысӑк экранпа кино курма пултарайман тӑрӑхсенче те кинозалсем ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Бюджетран уйӑракан укҫапа ятарлӑ оборудовани, киноэкран, 3D-киносем курма кирлӗ тытӑм тата креслосем туянмалла. Тӑван халӑх кинематографине пулӑшакан фонда Раҫҫей Федерацийӗн 76 регионӗнчен 802 заявка килнӗ. Канашпа Ҫӗмӗрлери культура керменӗсем тата Улатӑрти кинозал ҫак программӑна маларах кӗнӗ пулнӑ ӗнтӗ. Ҫутӑ та таса шкул, хӑтлӑ классем. Кун пек ҫӗрте вӗренме те кӑмӑллӑ. Республикӑри шкулсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленеҫҫӗ, юсав ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Шупашкар хула администрацийӗ пӗлӳ ҫурчӗсене тӗрӗслеме пуҫларӗ та ӗнтӗ. 39-мӗш шкулта ӗҫ вӗрет. Акӑ залне юсаҫҫӗ, урайне ҫӗнетеҫҫӗ, стенасене сӑрлаҫҫӗ. 1977-мӗш ҫулта тунӑ пӗлӳ ҫурчӗ ҫулсерен кивелсе пырать. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне кунта столовӑй туса пӗтермелле, шкул таврашне хӑтлӑх кӗртмелле. Мӗнпур ӗҫе пурнӑҫлама хыснаран 40 миллион ытла уйӑрнӑ. Строительсем ӗҫсене планпа килӗшӳллӗн пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫав-ҫавах ҫитменлӗхсем те пур. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алла Салаева пӗлӳ ҫурчӗ шал енчен ытла та кивелнӗ тет. Палӑртнӑ ӗҫсене тунипе ҫеҫ мар. Хӑш-пӗр хатӗрсемпе сӗтел-пукана улӑштарсан та шкула ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӗртме пулать. Шупашкарти Герман Лебедев ячӗллӗ лицей-интернат пулнӑ ҫуртра та юсав. Халӗ вӑл тӗп хулари тӑваттӑмӗш лицейӗн иккӗмӗш корпусӗ шутланать. 2012-мӗш ҫулхи вӗренӳ ҫулӗ умӗн Лебедев ячӗллӗ лицей-интернат хупӑннӑ. Ҫакна шкул ҫуртне юсамаллипе тата вӗрентӳ тытӑмне улӑштарассипе ҫыхӑнтарнӑ. Пӗлӳ ҫурчӗн шӑпине тинех уҫӑмлатнӑ. Вӗренӳ учрежденийӗн тулашне ҫӗнӗ сӑн кӗртӗҫ. Хутса ӑшӑтмалли тытӑма улӑштарӗҫ, электричество пӑралукӗсене ҫӗнӗрен карӗҫ, спорт тата акт залне юсаса ҫӗнетӗҫ. Вӑхӑтра пӗтерме тӑрӑшатпӑр. Пӗрремӗш сентябрь валли. Юсав ӗҫӗсем вӗҫленсен пӗлӳ ҫурчӗ 500 яхӑн шкул ачине йышӑнӗ. Ҫавна май иккӗмӗш сменӑран хӑтӑлма май килӗ. Унсӑр пуҫне ачасен пултарулӑхне аталантарма малашне кунта кружоксемпе секцисем ӗҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дарина Игнатьева, Сергей Адушкин. Ачасем выляҫҫӗ, аслисем канаҫҫӗ. Хулара илемлӗ кӗтессем нумайлансах пыраҫҫӗ. Халӗ акӑ Шупашкарти Гузовски паркӗнче вылямалли лапам уҫӑлчӗ. Шупашкарти Гузовски паркӗ халӑх яланах йышлӑ пуҫтарӑннӑ вырӑн. Йӗри-тавра йывӑҫсем ӳснӗрен вӑрманти пекех туйӑнать кунта. Ир пуҫласа каҫченех кӳме тӗкнӗ амӑшӗсене, мӑнукӗсемпе уҫӑлма тухнӑ кукамӑшӗсене курма пулать. Халӗ пӗчӗккисем чун каниччен выляма, тӗрлӗ тренажерсем ҫинче хул-ҫурӑма ҫирӗплетме пултараҫҫӗ, аслисем вара ку вӑхӑтра лӑпкӑн канма пултараҫҫӗ. Ача-пӑча вылямалли лаптӑка Юрату, ҫемье, шанчӑклӑх кунӗ тӗлне уҫма май килнишӗн питӗ савӑнтӑмӑр теҫҫӗ Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем. Иртнӗ ҫуркунне тӗл пултӑмӑр та ҫынсем питӗ ыйтаҫҫӗ ҫавӑн пек ҫак вот лаптӑка, ҫак площадкӑна ҫавӑн пек тумалла тренажерсем ачасем валли кирлӗ, пысӑккисем валли те кирлӗ ҫавӑн пек тесе лармалли сакӑсем те кирлӗ тесе калаҫрӑмӑр, ыйтса пӗлтертӗм мӗн кирлине. И вот эпир Андрей Александровпа шутларӑмӑр турӑмӑр. Бюджетный укҫаран тунӑ детский площадкӑсем пуҫне тата вот пирӗн ӗнтӗ депутатсем хӑйсен укҫисене хурса ҫакӑнпа площадкӑсем уҫаҫҫӗ. Вот Рощу Гузовского паян ӗнтӗ вот ҫакӑнпа илемлӗ площадка уҫӑлчӗ. Кунта питӗ нумай ача-пӑча. Ҫак Северо-Западный микрорайонра пурӑнакансем валли ку питӗ пысӑк питӗ пысӑк подарок ӗнтӗ. Пӗтӗмпе Шупашкарта кӑҫал ҫеҫ ача-пӑча валли 70 вылямалли лаптӑк уҫӑлнӑ. Вӗсенче кашнинчех вӑйӑ тата спорт хатӗрӗсем вырнаҫтарнӑ. Ҫакӑн пек шӑпӑрлансем пӗчӗкренех спорта юратма, компьютер умӗнче мар, ашшӗ-амӑшӗпе, юлташӗсемпе уҫӑ сывлӑшра пулма, сывлӑха тата кӑмӑл-сипете ҫирӗплетме вӗренеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Родион Архипов, Расиль Мухаметов. Ҫемье юрату тата шанӑҫ кунӗ умӗн Шупашкарти Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ районӗнче Пӗрле хаваслӑрах фестиваль иртрӗ. Унта тӗп хулари ача садне ҫӳрекенсем, ашшӗ-амӑшӗ, воспитательсем хутшӑнчӗҫ. Ҫемье уявӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Николаевич Викторов. Уяв палли – салтак тӳми чечек. Вӑл кашни ача аллинче пур. Хӗрачасемпе арҫын ачасем ӑна хӑйсем ӑсталанӑ. 50-мӗш шкул ҫурчӗ умне Шупашкарти пилӗк ача садӗнчен килнӗ. Мероприятие пурӗ ҫӗре яхӑн ҫын хутшӑнчӗ. Кунта никам та пӗр вырӑнта тӑмарӗ. Пурте юрларӗҫ, ташларӗҫ, савӑнчӗҫ, спорт ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнчӗҫ. Тупӑшура 15 ҫемье вӑй виҫрӗ. Вӗсем пурте маттур та вӑйлӑ. Эпир кунта ҫӗнтерме мар, савӑнма, пӗр-пӗринпе хутшӑнма килнӗ теҫҫӗ вӗсем. Пӗрле хаваслӑрах фестиваль чӑнах та савӑнӑҫлӑ иртрӗ. Уявра савӑннисӗр пуҫне ҫӗннине те пӗлме пулать. Аслисем кӗҫӗннисене ҫемье йӑли-йӗркипе хаклӑхӗ пирки каласа пачӗҫ. Ҫемье, юрату тата шанӑҫ уявӗ ӑҫтан пуҫланса кайнипе те паллаштарчӗҫ. Педагогсен шучӗпе ҫакӑн йышши мероприятисем ачасене пӗчӗкренех кирлӗ. Ачасене ырӑ, юрату, шанӑҫ, тӗрӗслӗх пирки каласа памалла ҫеҫ мар, тӗслӗхпе те ҫирӗплетмелле. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев. Францире пыракан Европӑн футбол чемпионачӗ самай шӑв-шав ҫуратрӗ. Пирӗннисем чемпионатра хӑвӑртрах выляса янипе ҫынсем ниепле те ҫырӑвахасшӑн мар. Ҫавӑнпа та футбол вӑййине кӑмӑллакансем халӑх командине йӗркелеме шутланӑ. Унта вара кашниех лекме пултарать. Футбол пин-пин ҫыншӑн вӑйӑ ҫеҫ мар, чун киленӗҫӗ те, пурнӑҫ тӗллевӗ те. Хӑшӗ-пӗри ир пуҫласа каҫчен мечӗк хӑвалама хатӗр. Ун пеккисем хулари ҫуртсен картишӗсенче те, стадионсенче те, ялсенчи уйсенче те выляма май тупаҫҫӗ. Анчах та футбол чемпионачӗсем вӑхӑтӗнче мар, ку тапхӑрта вӗсем ушкӑн-ушкӑн пуҫтарӑнса пӗтӗм ӗҫсене пӑрахса сенкер экрансем умне лараҫҫӗ. Лараҫҫӗ ҫеҫ те мар, теприсем килӗштернӗ футболистсем хыҫҫӑн тӗрлӗ хуласене тухса каяҫҫӗ. Ҫакӑн пек футбола кӑмӑллакансем юратнӑ ушкӑн ҫитӗнӗвӗшӗн савӑнаҫҫӗ, ӑнӑҫсӑрлӑхӗшӗн вара хуйхӑраҫҫӗ. Черетлӗ футбол чемпионачӗ Бразилире пулассине пӗлсен Раҫҫей команди ҫӗнтерӳҫӗсен йышне кӗмесен те ытти ҫулсенчен ӑнӑҫлӑрах вылясса нумайӑшӗ шаннӑ, кӗтнӗ. Анчах та ку чемпионат пирӗн командӑшӑн ӑнӑҫсӑр пулчӗ. Мӗн ҫитмест-ха пирӗн спортсменсене? Пӗрисем ытла пысӑк ӗҫ укҫи вӗсен теҫҫӗ, теприсем ушкӑнра ҫамрӑксем сахаллипе сӑлтавлаҫҫӗ. Ун пек-и кун пек-и, чемпионатра выляса янипе ҫынсем ҫырлахасшӑн мар. Ҫавӑнпа та тӗнче тетелӗнче халӑх пӗрлештернӗ командине йӗркелеме шутланӑ. Вӗсене Исландин пӗрлештернӗ команди хавхалантарнӑ. Ҫак ушкӑнра пурте футбол выляма кӑмӑллакансем. Ирхине спортсменсем ӗҫлеҫҫӗ, каҫхине вара тренировкӑсене пуҫтарӑнаҫҫӗ. Апла пулин те Европа чемпионатӗнче пӗтӗм тӗнчене тӗлӗнтерчӗҫ вӗсем. Пуҫласа кун пек пӗлтерӗшлӗ ӑмӑртӑва хутшӑнса финалӑн пӗрре тӑваттӑмӗш пайне тухма пултарнӑ. Халӑх командин тӗллевӗ – пултаруллӑ та хастар футболистсене тупса палӑртасси. Йӗркелӳҫӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх унта кашниех лекме пултарать. Вӑл шутра чӑвашсем те. Футбол выляма юратакан командӑсем республикӑра сахал мар. Вӗсем час-часах пӗр-пӗрин хушшинче те тупӑшаҫҫӗ, ытти хула командисемпе те вӑй виҫеҫҫӗ. Халӑх пӗрлештернӗ командине лекес тесен ятарлӑ сайтра заявка хӑвармалла. Унтан интернетри сасӑлавпа килӗшӳллӗн 300 ҫынна суйласа илӗҫ. Вӗсенчен вӑтӑрӑшӗ ҫур ҫуллӑха Мускава кайӗ. Спортсмен кун йӗркипе пурӑнӗ, ятарлӑ уйсенче тренировкӑсене хутшӑнӗ. Юлашкинчен вара Раҫҫей пӗрлештернӗ командипе тӗл пулса хӑйне евӗр чемпионат ирттерӗ. Халӑх командине спортсменсемпе выляма ирӗк парӗҫ е ҫук, выляса илме пултарӗҫ-и вӗсем футболистсене хальлӗхе паллӑ мар-ха. Анчах та футбол пуласлӑхӗ пирӗн ҫӗршывра пурах, палӑртаҫҫӗ халӑх пӗрлештернӗ командине пуҫтаракансем. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Олег Якимов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер йӑвӑр.